tablet winner ngunya na paggaldaw. Congratulations kay Edeline Bilolo. Congratulations, Edeline Bilolo. Ayan. Ang sa iyang mensahe, uya, partner. Ako si Edeline Bilolo sarong grade 8 na estudyante kan Bunga. Congressman, gari last ko na ining pag-message sa Indo. Tabo na ako po pasublion kay cellphone kan sa kong kapitbahay. Sana talaga mapili ako na matawan ki tablet congressman, tadakulaon po ining tabang sa sakuya, ninhulita ako sa rong porsigido na estudyante na muya makaukod asin makatapos. Ang nakakadipisi lang sa pag-eskwela ko ang online na pagklase, tawara akong cellphone. Buda dai man nakakabakal si ma kasi pa, tawara man kami kikakayahan magbakal ki cellphone. Pasensya na congressman, sana talaga mapili nindo ako ninhulita. Iyo na ini ang last daan na papasublion na ako na cellphone. Dahil na kimasunod, kaya sana mapili ako. Ang ina ko congressman sa rong PWD, ang ina ko ang sakong ama, warang permanenteng trabaho. Kaya sana matawan po ako nindo nin tablet. Congressman, salamat po. O ayan. Dahil ka na masubli ning cellphone. Sabi mo nga ni last na iyan. Kaya ngunyan, congratulations, may sadiri ka ng tablet. Ali yan kay Congressman Saldico. Di ba partner? Amay ang pamasko. Alatod mo lang, Edeline, anapod sa imo kung paano mo maklaim ang regalo na tablet sa imo ni Congressman Saldico. Ayan, congratulations!